Yawqjeq nar byan gar dur nga nawr aqciv-a laer. Nawr miqya maqsheuq teu mqteq nga laer lawr-iq. Paer ngaq miqyaq jawr bar sheuq-a laer ngar lar nar ngar taef ngaq miqyaq irkanr lof nga ma-iq. Ngaq miqyaq ngaq-eu oeqpaq-aer haw yaqjar bif irkanr jawr nga ma-iq. Ngar ngar tiqmyawq mr laer lawr-iq. Tawr nga, nymq-mr sarkaq ghoer-eu gaq byanbyan-anr sheuq-aer yaqcan-a. Ar, nawmaf-anr kawq-ir mir-a nae maqngar, nawmaf-anr daef mawf-awq ngar maqdaef pov le nya mir-a laer lawr. Yawmuiq mir-a nawmaf sheuq-aer can gar laer. Nar ngar nar arhuba tsawrhaq mir-aer, arhuba laer ghae maqngeur, aerkhawf yawkaq-euq mir-aer, aqcuiv aqkaq laer ghae bar ngeur mir-aer, meuq sheuq maqngeur mir-aer, yawkaq kaq-aer jawr nga nya yawkaq laer. Aqkaq lawr jeq mawr-aer kharjaeq, nymrma paw yaqbur jawr nae bawrlawr paw aqli jawr ta. Tov lof yuf ta yuf jir, saqdaq-aer dawq dov-a mae. Yuf-aer aqbur paw yuf-a, aqli paw yuf-a tiqgar maqyuf-a. Uqshawr taef-a lawq. Taqcoeq ler de. Tov lof yuf la. Aerkhawf, yawfjir teu ghoer-eu gaq lafkhoer yawmuiq par tsawrmawq daefmawf lef nga laer lawr. Hae ngaq mur ngae daefmawf lef-eu. Aerlawq ngaq yawr-eu gharduq bya de. Hae ya ghawqmyani jawr-eu beu. Tiq ghaq tiqpaw jawr nae huiqlar-aq de. Arnar teu nav nar maqcae dzaq. Cae dzaq mae aqceuq nar, cae dzaq-eu khoer-aq, nymrdanq birni cae dzaq laf. Nymrdanq maqdanq dzaq nya nga laer paq-aer diqdiq ghae deuq-aq cae-a nar, cae laer naeq ngar nawnyaf-a. Teughaq paq-aer diq nar cae de. Teughaq paq-aer diq-ir jirbaq dawr maqngeur jeq janr maqtsaq jeq nar nawr cae bu. Maqcae nar teu aqli saqlar nymq-mr nawq-anr par byaerdzae-a jeq. Nymq-mr byaerdzae dzeur maeq le nyiq ghaq. Teu maqtsaq ngar teu. Yawmuiq nar aqyawfnyaf-anr dae ja maqngar aqduimaf-anr ghae da deuq lawr. Teumirnae buqshaer-aq ngar aqlaf caf taeq-aer nae can mawf maqcan nya. Aerkhawf nymq-mr keuvni cae nga laer-aq, tiqgar jawrluf-a naeq nga. Yaqhuiq-aer jir maeq laer ngaq ghaq laer lawr-iq. Uqshawr taef-a lawq. Teumirnae cae dzaq ma ngar yawqjawr nav-euq laer lawr. Ngar maqcae tiqjawr mqbaw arlawr diq ma ngar diq ghae laer lawr-iq maqtsaq nar laer. Aerkhawf ngaq pyaq ghaq jawr mae laer lawr-iq. Aqjeq-anr gaqshaq jawr maqsiq nar. Ngar pyaq-a ngar diq ma aerkhawf jawr mae laer. Nar ngaq pyaq-a bar nar-aq sher. Tiqjeq maqlaeq-a nawr-aq laer lawr lawq. Ngaq-anr maqjanr tsaq naeq lar tiq ghaq nga jav lar. Ngaq-anr nuinoeq yawcir nar maqbi ngae naeq lar laer tiq ghaq jav. Khoer tiq ghaq taef-a. Aqjeq mirnae aqduimaf yawdaef daef-eu teu-aq tiqgar taef-aer aqlaf caf taeq-aer can nar, mrdzaq khawf dawr-eu mae-aer aqjeq mae-aer mrmyawq maqya lar-euq deuq. Teumirnae aqlaf caf taeq-aer pyaeq nya laer-aq, ngaq miqyaq aqcawq naeq-aer joe ngaq laer par khof. Ngaq khaqjir aqcawq naeq-aer can nga laer par cae. Herbur lo nya nga nar nymq. Herbur lo nae, nawq khaqjir-aq sher aqcawq heughaq nae jawr-eu laer maqngeur gar nyaef bawf-awr nae, nymq dov janr-a de mr shar de bur. Aqli saeqlar bae maqngeur jeq janr aqcawq, nawnyaf-anr kawq-ir mae. Heugar jawr-eu heu ghawqmya ghaq nawnyaf-anr lavpyav mawf nar, herbur lo anr nga nae aqli sawqlar naeq-aer arbar aqbur miqdzaq tiq ghaq lo anr ghae-awr, hawsher nawr nawq khaqjir-aq ngar maqngeur gar aer nga laer. Arnar ngeur nga ngeur nga arma ma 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 cae mae nar uqcif mirlanr. Nishawq nga nar ghawq-ir laer mae nar tsawrmawq kur-ir mae. Heudeuq arcar tif taq. Nymq-mr sarkaq ghawqmya jeq janr nya mae. Tov ngeur nar, heugar nymq-mr-euq zaqguq deuq garkawv haw-awr nae aqduimaf or cae dzaq-eu taq cae dzaq. Ngaqli-ir ghae tov-aer naeq ngaq yawr nav-eu nya bi cmq-a. Cae tiq ghaq nar cae-a. Nar aqcawq dawq nar nar cae nga. Aqcawq-eu dawq narhaq-eu tsawrhaq nymrdanq maqya. Nawr aqcawq-eu dawq taq nar, nawqma teughaq dawq ghaq dawrcoeni nar maqtsaq ni ghawq-ir laer khaer nar taq nar, nawq nae gaq-anr danqdzaq le mir. Aerkhawf yawmuiq jawr-iq laer maeqnar narhaq de. Nawqma dawq ya nar, heu paw ghae ngeur mae. Nawq-eu miqyaq khof aqli-or laer nar, aqli ghae taq nar, aqli siqlar ghae taq nar, aqjeq mirnae nawnyaf gaq-ar sheuq mirnae, nawqda gaq-ar sheuq maqngeur-eu. Ngar ngaqli tov-aer naeq ma bi cmq khoer, marmar nar ngaq maqbi sheuq mawf nya. Aerkhawf yawsheuq taq laf beu ngaq sheuq maqngeur mir. Nawnyaf gaq nar jeq maqngeur naeq ma ngar. Arcoeq lar laer irkanr ghoflar-awq ngaq nae janr gar dzaqlar-eu le-a. Tiqjeq maqjanr ciq-aq yawma-eu khof mae nar. Aqkaq ma sheuq-eu nawr aqjox-aq khmq maqjov taef-a de khoerjeq janr taef-a laer lawr-iq. Kawvlawr ma sheuq taq lar dawqtawv daqyan lof-aer pyeuf caev. Yaq nae sheuq gar ha khof mae laer lawr. Tov-aer nar, aer ma tov lof pyeuf laf. Aernar ngaq-euq aqcu khoer aqcawq nae caf gaq-ar, khoerbur lo lof smq naeq-aer nae, ngaqli naeq-aer cae dzaq-eu deuq, ngaq kur khof-awr nae dawqmaeq maeq le ghawq-ir laer caev ghawq-ir maqnya. Khoer paw ghoe-ir, khoer paw ghoe-ir, mqpar ngaqcawq nanr pyeuf mae pyeuf-a maqmawr nar, kur khof dzoer le. Aqda gar maqda cawq-a. Aqyawf nae guiqlanq sharnaeq-awr, yawmuiq paq-aer janaeq, yawmuiq paq-aer janaeq-awr tiqjeq ghae maqghawq khmq-a nawnyaf shir shir maqngeur nar laer naeq ngaqli-a. Ngar maqaer laf-ur mae nae, nawq-anr maqaer laf cu, aqbur laer kur nae nga. Aqyawf-a lawr aqcu laer kur nar coeq-aer jeq aqbur laer kur naeq-a. Aqbur-awr ngar nawq-anr maqaer laf, nawnyaf cawqcawq baebae nae ngar jawrgar sheuqlar ngae, baf naqbur-awr gawr hawq dzaq-ir ngae, ngar aqkaq yaq de, ngar aqkaq le aqkuiq jir dzaq tsawrhaq. Nawr aqkaq yaq-anr taqluf tuq. Nawr aqkaq maqganr nga laer taq-aer, Iqnan nae byaerdzae byaerdzae nya nar, maqbyaerdzae nyani cawq nar, aqkaq jardzaq gar taq-aer khoerjeq heujeq laer aqkaqyaq ngar taq daeq taq-aer yawmuiq paq-aer daef. Tov ngeur nar, aerkhawf ghaenya nar, nawnyaf teu dawq ngaeq-eu maqaer gar maqaer nuinoeq nuidur bicuq hawr aqkaq maqdur ler-a laer lawr-iq. Maeqnaeq taq khoer mqjav dov naeq nar, khoerngae nan aqda tov-aer-eu nga. Iqnan nawnyaf sharnoeq sher ghawq-ir par-eu nga. Aqsur ghaq dawq-anr nae ghawq-ir le. Aqcawq-eu dawqcav dawqjawr nae ghawq-ir ghae laf. Ngar siqnya ma. Tov ngeur nar aqcawq-eu dawq taq nar laer ngaq-anr tiqpov maeq ma-awr yawbae ghae cu li-eu. Aqcawq-eu dawq taq nar, nar ngaqli ghawq-ir maqnga aqbur ghaq ghawq-ir laf. Tov nar taq nar-aq jeq nawr laer-awr-iq. Teumirnae ngar aermawf nar, narhaq-eu baqdanae nawnyaf ghawq-ir nga. Teumirnae nawnyaf yawkaq-eu dawq narhaq. Aqcawq-aq nawnyaf-anr kawv pyav-eu jawr-aq laer lawr. Aqjeq nga nar, kawv pyav-eu khoer-aq geufmawf-eu taef-aer maqngeur nga. Jabu khoer-aq geufmawf-eu taef-aer maqngeur-a. Khoerghaq-euq nuima aerlawq lavcawv naeq-eu lavpyav naeq-eu laer ghawqmyani dovlar mir-aer. Teumirnae sarjax yif-awr nawnyaf yawkaq nawq nae myavnuiv nae mawr nae maqjawr nya nar khoerngae taef-aer ghawq. Heughaq naeq-aer danqdzaq ngar laer siqduq lar nae taef-aer ghawq. Dawrcoeni aernar, yaqyo aqli aqma nyir sheuq-awq jawr mae aqcawq. Jawrgeuf-a. Aerkhawf Kalizaq mirnae ngar maqnyir sheuq laer ngaqli maqkhaer. Kalizaq maqya sheuq-a, tiqghaq taf-aq maqya sheuq-a. Ghaenya nar taqsheuq laer daq maeqlar ma-euq khaer pawrluv. Aerkhawf maqghaenya nar sheuq-a tiqghaq taef-aer sheuq laer. Teumirnae sheuq-eu taf nar maqya ghawq-a. Iqnan keuvni maqya ghawq-a laer naeq ma-awr le-eu. Nawq-anr sarkir kaq ngae nan, Miqyaer hawr tsawrhaq maeqshi sarkir kaq ngae nan nganyaf daefsaef ma laer kaq maeq lawr. Khoer aqgar ir laf. Nawr ir maqjir nar nawq miqya taqbir jae. Uqduq maqpar yaqbir jir nga lar ma. Taqbir jae. Aqdawqbae nga byaer-aer le ngar zanq-anr. Teumirnae ngar khoer ba ja ngar nya ja-aer le. Nawnyaf bi nar-aq ja-aer. Teumirnae nawnyaf ghae maqya byaer jeq. Aqli seqlar ghae bicuq khoerghaq byaer ngaq laer-aq, aqkaq tiqpov sheuq urlaf-anr maqbar jaqni-eu tiq ghaq bi caev paq-aer. Ngar khoerghaq mae dawq noeqtaq-ir, khoerghaq mae dur-aq yawqpaw yawshuif par parlar ngar loq. Teunav ngar khoerghaq bi parlar, heu smq pov nar ghaq. Aqjox khawf daefjir-awq lawq. Teumirnae aqbur nar ghae tiqpov kur jaq-aer-euq aqbur. Nar myav khof jawr-iq. Tiqkhof maqbyan ngaq-iq, ja nae byaerdzae ngaq-iq. Nar yawqcawq pov teughaq-anr taqpuq-eu bala nae siqbyan-iq. Mirni khof, aqcawq khof khof-awr mirnae nga tiq ghaq bar, khof khof cawq kuir laf gaq lawr-iq. Nar saqlaq gar maeq ghaq nar aqyawf ghoe khof cawq byan gaq bar-iq. Teumirnae ngaeq-aer cawqmyanr nar ngaeq-aer gaq jeq myaq dzaeqlar-eu mir-aer yawmuiq nga laer nae. Nawnyaf tiqkhof ghawq maqgar daef-aq teu, mirnae naqsiq cawq maqngeur daf nar, yawmuiq mir-a siqnya mir-a nuima lawr-iq cawq tir ghaq. Teumirnae tiq ghaq nuima tiq ghaq siqnya-euq mir-aer, maqya byaer paq-aer aqjox janr nae nawnyaf sarjax yif paq nga laer nar gar aqyawf yaqyo aqyuif ghaq par mr-a lawq. Nar teumirnae heu ngaq yaf oe-a le ngaq khof. Ngaq khof-a nae ngaq da aqnyir-a. Nar teumirnae yaf oe taq. Nar aqjawr guq-eu ba ngar ngar ghae jawr-eu aqjawr lawq. Nar nawr ghae yaf oe peq-ir nga nae lawq. Heughaq yaf oe mir-a lawr-iq, yaqma peq-ir nga nae lawr. Aertov ngeur nar, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma nawnyaf cawqcawq baw gar yalar joer-euq lawr. Ngar ghae nuima keuv mirnae lar-euq ma. Ngaq nae noeq lof tsaq lawr nga. Ngar aqba dzeur paq laer noeq le. Aerkhawf tanqpuq ler nawnyaf-anr laf tsafler ma laer noeq lar-euq lawr. Tanqpuq taef-aer tanqpuq ler ma laer. Aqcuiv aqnav dawqmaeq maeq ler ma laer noeq lar-euq par tsaq-ir ngaq nar. Teumirnae yaja maeq-eu guiqlanq huiq ma de. Nawnyaf yawmuiq muiq laer daef. Arhu-euq yaqmiq, arhu-euq, arhu nar kuiqma laer kur nya dur-eu ngar nymr-anr kuiqma laer kur par ya le. Arhu nar kuiqma laer kur nya dur-eu khoer arhu tsawrhaq maqsiq mir-aer, kurlaeq kurlaeq kur jeq nga kuiqma laer lawr-iq. Nar kuiqma nar aqkuir taf-ir mae yawdoer mir kuiqma laer kur-a. Teumirnae nymq-mr nar kuiqma geuflar ngaq lawq. Gar kuiqle-euq mirnae lawr. Kuiqma geufle-euq nar, iqnan aqma aqda-anr aqjeq laer ghae khawf, nuima ya yur-a de. Aqyawf-anr lawr, teu jirbaq, aqbawr jirbaq jeq. Maqya byaeq aqjeq laer ghae khawf, maeq maqnar-aq nar bar ya mae, saqlaq ghae ngeur mae. Ghae ya nga awqbawtawv geuf, teu geuf doe jir mae yawqjeq nar. Nar yawqjeq nar mr doe gar mqpar maeq nya mae aqdui lawr, yawqjeq bi daefpar ngeur nar. Tov ngeur nar aqjeq laer par ghae lawr hawq muiq-ar aer ma. Aqda-anr yawzeu baw, aqma-anr yawzeu baw, aqcu. Arhu arnan-aq, yarngae ir ghoflar nar, aqda-anr ghawrmawr nyaef naeq, aqma-anr ghawrmawr nyaef naeq. Heu-aq ghaqdoer aqjox doer lawr khawf, aqcu-euq gar. Tsawrmawq deuq-anr yawqha aqpiq aqbawr ghawrmawr nyaef naeq. Aerkhawf nymq-mr-euq sarkaq nar ghawrmawr nyaef naeq maqjawr. Cawqsar baw nar ghaqmanr jawr byov-ir, cawqsar baw nar ghaqmanr jawr byov-ir. Ngar nya taef jawr-euq ma nymr-a. Arhu-aer nar bawr jov maqaer le. Aqjeq yaq kov aqshiq ghaq jawr-eu tiq ghaq khawf maqjawr laf le laer ngaq bar teur le taq. Terdov jir nae, nymr teujeq pyeuf-aer nga. Aerkhawf jeq maqngar, aqjox jawr lawr khawf maqngar, meuq-eu jawr khawf maqngar. Nawmaf, arlawq ngaeq ya ghae dawq ya teq, nawqda nawqma shir nar khawf mawf-eu mirdanq pyeuf. Arlawq nar aqnyir deuq-anr yawqha ngaeq ya ghae. Khoertaef-aer maqngeur, yawqha-euq khaqdzerzaq-anr gaq-eu lof-aer aqda aqma-anr gaq-awr, aqda aqma-anr gaq-eu lof-aer aqyuif aqnyir keuvni yagaq. Arlawq aqyuif pyaeq aqyuif nyir-eu myaq yamiq pawnae ghae, aqma pawnae lawr, aqma pawnae, aqyawf aqma pawnae. Nar teumirnae dawqtawvluf yawqha maqngeur pyeuflar-euq mirnae, aqduimaf aqjox janr nae aqyuif aqnyir nyir-awr cawqcawq-awr nae daefnya paq nga laer bidaef mawf-awr nya. Nar aqduimaf yanrshar-eu teu-aq, aerlawq tiq yanrshar nar, aerlawq nyiq yanr smq yanr laer maqbi noeq mawf-awr nya bu. Nymq-aq nyiq yanr zanr ngae ngar nawr-eu ghaq nar, aerlawq nyiq yanr, nawr nyiq yanr lar ur bu aerlawq, heu-aq smq yanr lar ur nga-iq, aerghaq maqbar gar maqbar sawr ma bar-iq, maqbar-iq, aerghaq garpaer cawqcawq taef-aer maqbar sawr ma-iq. Teumirnae nyiq yanr pyeuf ngar nae-eu-aq, nyiq yanr bar dzeur-a. Jeq maqngar dov nar aqjox ghae lawq taqpar byaer de. Aernar ngar aqlaf caf caf sarkir maqkaq-euq jeq maqngar. Aernar ya aqlaf caf taef-aer nar jawr-ir ma. Armar laf caf lawr, aqcar laf nar ghawq ya. Armar laf caf lawr. Nar nawnyaf teu aer ma. Nymq-mr caf taeq taq-euq teu maqbyaer dzae ni jawr de. Nymq-mr lof-aer gaq de. Nawr gaq ma aqli-eu. Aqyawf gaq ma laq. Gaq-eu ghawqmya jeq nya ngar le-aq. Myavnuiv nae hawmawr nae mawf ler-euq khoertaef-aer gaq tiqjeq ghae ya. Teu yawkawr nga byaerdzae lawr-iq. Mirnae teu yawkawr nga. Nar nuima lafkhoer nae gaq-eu teu aer ma. Gaq-eu teu nuima lafkhoer nae gaq-eu jeq-aq byaerdzae maqawq nga. Teumirnae aqli nawr ghae nuinoeq yawbae noeq-eu khoer taqpar noeq byaerdzae-awr nae aqduimaf aerlawq gar ardanqbae sanqbof ghae aertaq mae. Nyiq ghaq-euq tiq ghaq pyeuflar-euq lof-aer iqnan nawnyaf nae dzanr bae maqnga, aqda aerghaq aqyir nae dzanr lef-euq mirnae iqnan oermr bar dzaq-eu jeq aerlawq cawqsar baw-eu jeq ya jav mae. Aerlawq arnar pu yaq de yaq heu-aq sarkir pyeuflar aqduimaf heugar oe-euq heu-aq iqnan aqyawfnyaf cawq mae de. Aerlawq aqli sheuqlar-euq miqyaq mae. Aerlawq heughaq jir aqbur nawr aqyaer kur aqbur. Burlmq, burnymq, aqburnymq-eu aqjeq-aq aqli sheuqlar siqnya dzeur nga lawq. Burnymq laer kur-eu jeq maqgaq deuq nar-aq de. Aqyawf jawr nar burnymq laer kur-eu jeq. Nar nae khof khawf aqbur. Nyiq tser shif. Nar nar-eu smq tser, smq tser ngaq. Ghawqmya khof nyir nya-iq. Jeq maqnga, ngaqli yarjav yawni nyiq tser khof nyir-eu sheuq-aq. Ngaqli mar-aq, aer ma, ngar tiq miq sheuq taef ngaqli nyiq miq maer sheuq. Nar ghaq nyiq miq, nyiq miq maer sheuq. Teu aqda maeqnan caw tae aqyaer nar tiq ghaq ler nga-iq. Aer ma, maqngeur ngaq nuinoeq ler jav nar nawmaf maqkuir nar khoerjeq nga ma. Miqyaq sheuq-eu teu-aq Miqyaer maqsiq nya ngae hawr siqnya lar-euq maqngeur-a. Teumirnae siqnya lar-euq taf nar aqduimaf iqdan ni yajawr-aq sheuq-eu taf nar. Teumirnae Sanqpaq Miqyaer nawq-anr bosav taef-a, nawnyaf-anr ghartser jawr taef-a. Aqduimaf-euq nuigaq tsawrhaqzaq nae gaq-eu hawr-eu Miqyaer-euq nuigaq maqdur-a. Miqyaer-euq nuigaq nae gaq-eu ngeur nar, iqnan shir ngae keuvni, aerlawq, shir-awr shir ghawq-eu maqngeur nar, daef-anr maqdaef ghawq laer, nawnyaf nuima yanoeq taq. Heu-aq Miqyaer nae gaq-eu jeq nae gaq. Nawmaf-anr gaq-eu maqdur ler-a. Nawmaf-anr gaq-eu tiqjeq, nawq-eu cawq-anr gaq-eu tiqjeq, baqgaq bu gaq-eu teu, teu baqgaq teumirnae iqnan, aqmaf-anr gaq-eu khoer byaerdzae coer mae lor nar, aqmaf-anr gaq-eu artiv gaq ngae aqmaf byaerdzae coer-a. Aqda-anr gaq-eu teu aqcawq kanr irkhawf ghofler mawf-eu, yawqha aqmaf-anr gaqlar-euq teu yawnyir-eu nga aer ma. Yawr gaq. Aerkhawf arkhof khawvlar aryamq tsaqlar nar, iqnan aqduimaf yawqha cawq yawqha sharbaw-aer artiv keuv nar, aqda aqma naeq-aer ya ghawq-ir taef-a laer aer khoer-aq, ghawq-ir-awr nymr danqdanq-ir taqcu haw laer khaer mawf. Jarlif aerdaq khoer ya ghawq-ir taef-a laer aer-eu khoer-aq, yawqha cawq yawqha sharbaw gar aer la. Teumirnae ghawq-ir-euq khoer-aq, nawq-eu cawq nawr pov, nawq-eu cawq nawr pov mirnae, aqda aqma naeq-aer taef-aer maqjawr nya-eu mirnae yawqha cawq yawqha ya pov gar aer keuv taef. Tov ngeur nar nawnyaf ghae, iqnan aqma-eu pawnae ghawq le, aqda pawnae ghawq lafkhoer nawnyaf nyiq ghaq taef-a. Gaq-eu jeq aer ma. Aqma aqda naeq-aer gaq-eu hawr-eu nawnyaf gaq-eu maqdur le-a. Teumirnae gaq-eu jeq Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq nae nawnyaf gaq-awr nae iqdan ni daef-awq laer aernaeq ma. Sarjax zif lafkhoer iqdan ni jawr-awq laer. Teumirnae, nawnyaf gaq-eu teu, aerlawq Miqyaer-anr sharpov de. Miqyaer-anr sharpov. Nawnyaf gaqnya laer taef-aer jawr-eu khawf tiqnan byaelar-eu baw-a. Yaciv yacur mr nar kharjeq par byae jeq lar-a siq. Shaq-eu yanq jeq par keuv nar par ghawq-ar jeq-a siq. Haeq heudeuq-anr bae yawkhav noeqmawr-a, nymq-mr-aq gaq mae. Aerkhawf shaqzanq maqkeuvle-euq mir-aer taef-a. Shaqzanq keuvle nar gaq-eu jeq par ghawq lar kharjav tiv jav. Teugar ya of tuq-a duimaf. Or of-eu nuima ya jav-a. Khoerngae jawr diqler nar sarjax zif-awr nae jawr nya mae. Teumirnae yawqjawr navluf Miqyaer-anr guiqlanq shar, yawqjawr navluf Miqyaer-anr uqduq tanq guiqlanq shar. Khoerjeq lawr yaerbof gui nya nar yaerbof gui taf-ar maqya. Gui taef-aer maqngeur, uqduq tanqnymr ghae yawqjawr navluf le. Le taef-ar lawq nawr-aq, ngar jan ma. Aerkhawf heughaq mae tiq ya maeq de. Heughaq tiv duir gha de. Teumirnae ngar naeq-aer maqjawr nga laer-aer ma. Nawq nawq nar peuqse maqjav aer mawf ma nae. Aerkhawf laejae mae hmr ngae jir nar lawr-iq. Teumirnae nawr sheuqghae nar, iqnan maeqpyeuf nya. Ngar Kali meuq-eu tiq maqja naeq nya. Aryamq mae-anr aqnyir de. Kali meuq-a, marmar ni pyeuf-eu jav-ir de. Tiqguv jawr nga. Khaqdzer ghaq laer cif nga. Nar yaqmiqzaq ghaq Kalizaq nga. Nar aqyawfnyaf zanrsanrtaf, zanrsanrtaf-anr nae daef daef daef-aer daef nar, khoerghaq jirbaq-aer jeq dawr nga khaqdzer-aq. Nar yaqmiqzaq ghaq-aer aqyawf gaq-eu lafkhoer ir-euq mirnae, aqcav ghaq bifnaeq jir taq nga. Maqya ghawq-ir-a nawr yur-eu taf nar laer aqjeq laer ghae-awq maqya ghawq-ir uqtaf, nawq-euq khaqdzerzaq-anr nawr ya pov khof-a de, byov-ir tsawrhaq-anr bae nawr ya pov khof-a laer maeqtaq nga. Teumirnae nawr yawdaef daef-eu gharduq yadaef maeq-a. Maeq-aer maeq-aer nae-aq nawr khaqdzerzaq maqnar-aq, nawr khaqdzerzaq dawqmaeq taq maeq le. Teumirnae tiqpov pov nar nawq muiqdmq nae aqli tiq nar maeq nar yawqdzer bi taev larni, teughaq ya zanr-a duq ma-a. Maeq taef-aer maeq nar, teumirnae maeq taef-aer maqmaeq ni, nawr taef-aer daef maeq laer maeqtaq. Tov nar tiqnan keuv nar, heughaq jirbaq tov yaer tov yaer ghoflar-a jeq. Ghoflar nar irkanr ghofkeuv nar lorkeuv ghawqgeuq gaq-ar baqjae. Beutu khof ghaq-ir, ircuf nyaef jeq-awr miqcoeq nyaef laer ircuf nyaef jeq-awr nymrpaq nmr zawr bi yuf. Garpaer urbav nawq khaqdzerzaq gar ngar bar caf-a jeq. Jirbaq tov yaer-awr par-ir aqcawq sheuq-eu nae ngaeqghae-awr nae paf khof laf-ir, irmur par ircuf bi juif, tiqjeq zawq mawf dov ni, khoerlof taef-aer saqlaq-eu, nyiq khof jeq saqlaq jeq. Marmar ni ghae jaq-ir deuq-aq, saqlaq nar, aqjox khawf ya of tov mae nga laer noeq-a jeq aqbur-aq, of tov of tov-aer saqsaq-aer ngaeqghae nar, aqyawf-anr civ noeq ler aqjeq aqli-or-aq. Arngaq miqzaq jeq ngaq-anr bae, ngar jirbaq tov yaer garpaer ga jer laer tiqpawf nav noeq lar ngae, khoerghaq irkanr miqcoeq dm muiq-anr yuf laer khoerlof noeq ler nar, aqyawf-euq nuima lafkhoer laer noeq-a jeq. Ngaq miqzaq jeq mirnae ngaq-anr teunav nav gaqsaef nga, ngar aqyawf-anr diqdiq tae tae, teunav nav-aer janrjanr bi caev of laer janr khawf tiqjawr maqcaev of ni aqjeq-aer ngaq-anr gaqsaef nga laer noeq-a jeq. Nar miqzaq ghaq guiqlanq shar jeq, guiqlanq shar jeq yawjawr nar, aqyawf khaqdzerzaq gharduq nar uqduq tanqnymr khawf guiqlanq shar-eu maqjae byaer, Miqyaer damq naeq-aer khawf, bifkhof naeq-aer khawf damq jeq khawf maqjae byaer. Tov ngeur nar, aqyawf tiqnan keuv-anr ngae aqli khoerghaq laer noeq-a jeq. Ngar, ngaq miqzaq nuinoeq-aer cawduq mawf nya laer, jirbaq dawr nae dawrkhar dawrkhar laer jirbaq dawrlaef-aer nae, khawf mymr ir-aer nae, garpaer uqpaef paef-aer geuf-aer nae, garma-anr ga juif laf ga jeq nae, ga-ir nar baf khof lar-ir nga. Yawnoeq ngar aqyawf lawr-iq, maqdir nar aqyawf miqzaq-anr lawqhaw laer janr. Gaq nar, baf khof lar-ir nga. Meurbaq baf khof lar-ir nar aqyawf uiyoer-a jeq, aqyawf miqzaq baf baf-aer saqga lar. Heu ngar lar, arho jeq buq jeq heu lof-aer, heu geudav ngar geudav-aer juq juq gar heu pov-aer meurbaq laeqciq nae, juq juq-aer sharbyaq sar sar juq-aer, meurbaq siqgui naeq-awr nae murshawr ghaq-awr, uqyar cir davlef nae aqyawf-anr bae uiyoer-a jeq-eu gar baf baf-aer heu mae lawr-iq. Tov maquir dov ni can mae jeq. Geudav keuv nar, tiqpov taef-aer mawr yoer-a jeq aqyawf nuima khoer. Baftaeq nae mur saef jeq nar, aqyawf-euq miqzaq, aqyawf khaqdzer-a, aqyawf miqzaq-a, aqli siqlar nga nae ngaq-anr baftaeq mr nga. Mur saef jeq, ngar nawq-euq Miqyaer-anr bae janlar ma. Nawq-euq Miqyaer teunav nav-a loq laer. Aqjeq mirnae ngar heu nav nav-aer doer nawq-anr tae tae-aer nawq-anr tae of laejae ngae, nawq-anr bi caevler laejae ngae, nawr teunav nav-aer ngaq-anr bosav le laer. Maeqbi juq taef maqngeur, ngoer ngoer-aer guv guv-aer nawq-anr baftaeq nae, ngar nawq nae tiqjawr maqpar ghawq-ir ma. Tiqjawr maqpar ghawq-ir, nawq Miqyaer nae jan ma. Taf laer khoer ngeur nar nae Miqyaer jan-a. Nishawq nan le-awr bartirsaq ma. Iqnan damq-eu ghaqkhav laer uqduq tanqnymr-eu tsov-a. Taq-aer ma. Teunav ni, iqnan khoer saqyar tsovlar-euq ghae, khaqdzer ghaq lawrcaev siq yaqmir yaghaq nae uqduq tanqnymr tsov-a. Taef-aer daq, khoernav ni laejae ma Kali. Teumirnae Miqyaer jan-eu paw laejae-eu mirnae, Miqyaer-euq guiqlanq Kali meuq-anr bif nga laer gaq. Tov ngeur nar, aqduimaf maeqha kaq-a, iqnan aqbur baqdanae aqli Seqlar, Miqyaer lafkhoer ghoflar-awr yawmuiq paq jawr nya-eu, Miqyaer yaq mae deuq, aqyawf aqda Kalizaq mir-a, nawr Kalizaq heu-aer lawq. Aer bartirsaq mr ma, teujuq sawr ma, nar nawr sawr ma, sawr janr nga-iq, nawr-aq Kalizaq pu jawr taef-a, Kalizaq maqngeur-a siq. Bartirsaq mr-eu tsawrhaq maqngeur nar Kalizaq maqngeur de. Bartirsaq mr-anr iqnan Yeqsur janlar-eu tsawrhaq taef bartirsaq mr. Teumirnae jan-eu, nawr iqnan jan-eu baqdanae, nawq nae ngaeqdov-eu baqdanae jan-eu mirnae mrpaq-aer ghae jeq ya ma. Tov ngeur nar, iqnan nawr khawf ni-aq, muiqlar gar noeqtmq ma. Teumirnae yawmuiq muiq laer sarjax zif lafkhoer nawr nya-aer lawq. Aqcoeq dawq oer khoer bymr-eu jeq lof-aer dawq oer laer maqpar ngeur-a nae, dawq smq nga nae, Kali-euq garkawv nga nae aqcoeq ja-eu bymr lof-aer, iqnan khoerghaq lof-aer khoerguv lof-aer, iqnan aqduimaf maqbar-eu deuq khawf jawrgeuf kar-euq lawq. Aqbur maqbar-eu deuq khawf nuisar nar-aq taq. Heu aerma Jarlif-ir nae maeq-eu maqngeur nga laer-aq, pyeuf-eu garkawv ja geuf de. Teumirnae, heu nar nawnyaf-anr bae ghaq bif-eu jeq pyeuf-eu. Sarjax zif lafkhoer aqjeq laer ghae khawf nya, nymq-mr gaq-eu lof-aer, aqkar keuvni tov-aer gaq gaq-aer bidaef mawf nya laer lawr-iq. Teumirnae, iqnan aqma aqda khawf yawzeu baw nyiq paw aqma aqda lof-eu paw aqda maqjawr beu-aer lawq. Aqda maqjawr nawr-iq, tov nar aqma taef-aer saq mirnae aqnyir jawr-eu mir aqli ghae ya cawba ngar de. Taqbaq taqbaq de. Tawqpaw aqbur aqnyir deuq-anr ghaq ya cawba-aer lawq. Tawqpaw dawrpaw nar yawqha-euq aqnyir durma deuq loq nar beu kurlaf-awr nae aqnyir-eu mr lar-awq laer nar lawr. Khoerpaw ghaq nawr loq nar ya mrnaeq nga nae aqma jawrgar lawr-iq. Aer heu mae. Teumirnae khoerpaw khawf yawqha aqma, khoerpaw khawf yawqha aqma. Tov ngeur nar, iqnan yawmuiq muiq laer daef dav gar noeqtmq mae de. Nawnyaf lafkhoer-aer lawq. Teumirnae sarjax zif lafkhoer maqghawq-ir ni, arhu-aer nan nyiq ghaq smr ghaq ghawq dzeur nga-anr nawnyaf nyiq ghaq luf noeqpar ma laer iqnan nae noeqtsaev-aer nae, jawr nae yurpaq daef dav-iq gar noeqtmq ma de. Tsawrhaq heumyani dawqtawvluf sarkir pyeuf mae-aer lawq. Tov ngeur nar heumya lafkhoer aernaeq ma. Guiqlanq sharnaeq ma-iq.